So today we in day 5. All yogi experiences how to keep the balance between the samadhi, vidya, and satta panya. If they are not balanced with the practice, then you can sometimes fall asleep, you can sometimes restless, you can sometimes regret. These things can happen. ថ្ងៃនេះគឺជាថ្ងៃវគ្គបប្រតិបត្តិយើងថ្ងៃទី5ធ្វើជួបចង់សម្ដែងអំពីការដែលយកសតិទៅដើម្បីជួយធ្វើយ៉ាងណាឲ្យវិរិយៈនិងសមាធិនឹងស្មើគ្នាសទ្ធានិងបញ្ញានឹងស្មើគ្នាបើពុំសោតទេធម៌ទាំង4ហ្នឹងឬក៏វិរិយៈនិងសមាធិនឹងស្មើគ្នាទេនឹងធ្វើឲ្យយើងរវើរវាយចឹងហើយដើម្បីកម្ចាត់បងនៅការរវើរវាយទាំងអស់នោះយើងត្រូវធ្វើយ៉ាងណាឲ្យវិរិយៈនិងសមាធិនឹងអាចស្មើគ្នា Actually, the Buddha explained Dhamma very systematically. This is the reason that one of the Dhamma quality is Swakado Bhagavata Dhammo. ពិតណាស់ហើយព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គជាបុគ្គលឯកលើលោកដែលទ្រង់សម្ដែងធម៌នឹងដោយមានរបៀបរៀបរយយ៉ាងត្រឹមត្រូវយ៉ាងពិតប្រាកដដូច្នោះហើយបានគុណរបស់ព្រះធម៌នឹងមានពាក្យគុណមួយស្វាខាតោភគវតាធម្មោ I heard very often from yogis, sometimes they're not very clear to find Chittanupassana, Kayanupassana, or Dhammanupassana, Chittanupassana. This is actually the question about your concentration. As long as you have no enough concentration, it will be very difficult to classify or clarify between the Chitta, Chittasika, Kaya, because they are wall between these things. That the wall are very thin, very subtle. លោកព្រះអង្គទ្រង់មានបន្ទូលថាអាត្មាឮជាញយពីយោគីវចរទាំងអស់ថាណាទៅជាកាយានុបស្សនាណាទៅជាចិត្តានុបស្សនាណាទៅជាវេទនានុបស្សនាណាទៅជាធម្មានុបស្សនាជាពិសេសនៅពេលដែលដើរតែងតែច្រឡំថាណាមួយជាធម្មាណាមួយជាចិត្តានុបស្សនាណាមួយជាកាយានុបស្សនាតែងតែច្រឡំយ៉ាងដូចនេះអញ្ចឹងដើម្បីកុំឲ្យច្រឡំទាំងអស់នោះដើម្បីវែកញែកបានត្រូវមានសតិតាមតនគ្រប់ពេលត្រូវមានសមាធិតើសមាធិនឹងរឹងមាំទៅអាចញែកនឹងដាច់ When I was in Mahasi Meditation Center, while I practice, they don't let us question and answer, but they teach you. They always advise you, please keep on practice, keep on practice. Then you experience, then you can report the teacher. Then they can try to suggest if they need it, or otherwise they can correct if you're wrong. This is the way. But we have to keep on practicing. Just one day, 2 hours, 3 hours of practice is not possible to understand, to clarify between these kind of a chitta, chittasika, nama. កាលពីអាត្មាភាពនៅកន្លះទៅគួយធរនៅសំណាក់បដិបត្តិមហាស៊ីហ្នឹងគឺសួរអត់បានទេព្រោះគេឲ្យយើងតែបដិបត្តិធ្វើតាមការប្រាប់របស់លោកគ្រូបាអាចារ្យដែលប្រាប់ឲ្យធ្វើយ៉ាងតែម្យ៉ាងมันអាចសាកសួរมันអាចវែកញែកវិនិច្ឆ័យអីបានឡើយតែដោយយើងទំធ្វើបាន1ថ្ងៃ2ថ្ងៃ3ថ្ងៃហ្នឹងយើងអាចស្គាល់សភាវៈហ្នឹងថាជាស្អីយ៉ាងពិតប្រាកដទេដូច្នេះនៅក្នុងទីនេះអាត្មាភាពបានបង្រៀនប្រាប់ហើយក៏ឲ្យញាតិញោមសាកសួរបានថែមទៀតតែដោយសាររយៈពេលយើងវាខ្លីវាមិនអាចយល់បានទាំងអស់ភ្លាមទេ I experienced this dukkha a lot that is caused by my attachment to my late mother, because the attachment itself is the origin of dukkha. I have never known this. អាត្មាភាពជួបសេចក្តីទុក្ខយ៉ាងខ្លាំងដែលអាត្មាភាពជាប់ជំពាក់នឹងម្ដាយបង្កើតរបស់អាត្មាភាពអញ្ចឹងអាត្មាភាពអត់ដែលដឹងថាអាការជាប់ជំពាក់នឹងឯងគឺជាហេតុនាំមកនៅសេចក្តីទុក្ខគ្រប់យ៉ាងនោះទេ
So because of this attachment that makes me suffer, I wanted to hide this feeling that I read a lot of books, but that doesn't work actually. Okay. អញ្ចឹងអាត្មាក៏ព្រួយកុយរកវិធីដោះស្រាយតាមរយៈការអានសៀវភៅអស់ជាច្រើនតែមិនអាចកម្ចាត់បងនៅការជាប់ជំពាក់ចិត្តទៅនឹងម្ដាយនឹងបានដែរ This is the reason that my father told me that if you try to practice the meditation, maybe another option that you can understand how you feel and how you can overcome the detachment. Everybody's okay at home, and my father himself is okay with his wife, late wife, but I am alone who suffer a lot because I was loved by my mom very deeply, profoundly. Okay. ដោយសារការជាប់ជំពាក់ចំពោះមេដារបស់អាត្មាហ្នឹងយ៉ាងខ្លាំងធ្វើឲ្យសេចក្តីទុក្ខនឹងកើតឡើងចំពោះអាត្មាយ៉ាងខ្លាំងដោយពេលនោះឯងឪពុកបានប្រាប់ថាមានវិធីមួយទៀតដើម្បីដោះទុក្ខកូនបានតើតែកូនហ្នឹងទៅរកអង្គុយវិបស្សនានៅសំណាក់ណាមួយទៅហើយឪពុករបស់គាត់មិនបាន feel មិនបានមានអារម្មណ៍ការទុក្ខដូចគាត់ទេគាត់ព្រោះគាត់មានប្រពន្ធក្រោយមួយទៀត At the time almost 35 or more than 3500 years ago, the world is not developed, the scientific technology is not really developed, and we cannot have no access to internet. Only our knowledge is very limited. I don't know. I try to go to Yangon and find in old bookstores and try to look for the philosophical books to read to understand what is death, why death comes too early to my mom. Okay. ដោយសារសម័យមុនកាលពី 2500 ឆ្នាំជាងមុនវាអត់មានវិទ្យាសាស្ត្រទំនើបដូចឥឡូវហើយក្រោយមកទៀតក៏មានវិទ្យាសាស្ត្រទំនើបហើយសម័យអាត្មាស្រាវជ្រាវរកសៀវភៅនោះក៏មិនមានវិទ្យាសាស្ត្រទំនើបដូច្នេះអត់មានអ៊ីនធឺណិតដូច្នេះអាត្មាភាពចង់បានសៀវភៅតឡាណាអាត្មាភាពនឹងឡើងមកទីក្រុងរ៉ាងកូនដើម្បីស្វែងរកសៀវភៅហ្នឹងយកទៅអានហើយជាពិសេសគឺរកសៀវភៅពាក់ព័ន្ធនឹងសេចក្តីស្លាប់ដែលអាត្មាភាពមានចម្ងល់យ៉ាងខ្លាំងថាហេតុអីម្ដាយរបស់អាត្មាភាពស្លាប់តាំងពីនៅក្មេងអញ្ចឹង And my father brought from the center the instruction of Mahasi technique written by Mahasi Sayadaw. He gave it to me and I read it. The technique is quite simple. I wanted to try it and I told my father I wanted to try, please send me to there, and he brought me to meditation center. អញ្ចឹងហើយពុករបស់អាត្មាភាពហ្នឹងបានយកសៀវភៅណែនាំពីសំណាក់មហាស៊ីហ្នឹងមកឲ្យអាត្មាដែលទៅសេឡើងដោយមហាស៊ីសេដល់ផ្ទាល់ហ្នឹងអាត្មាមើលទៅដូចជាសាមញ្ញអញ្ចឹងក៏មានចិត្តចង់ទៅបដិបត្តិផ្ទាល់នៅសំណាក់មហាស៊ីនោះឯងហើយពុកក៏ជួនទៅដាក់សំណាក់មហាស៊ីនោះ At the time Mahasi center is very strict, very popular, very famous around the country. And if you compare that Mahasi to these days, it's totally different. Okay. សម័យមហាស៊ីសម័យនោះគឺជាសំណាក់ដល់មានឥទ្ធិពលជាសំណាក់រៀនដល់ជាសំណាក់បដិបត្តិដល់ល្បីល្បាញទូទាំងប្រទេសរួមទាំងពិភពលោកទៀតផងបើធៀបនឹងសំណាក់មហាស៊ីបច្ចុប្បន្ននេះគឺលោកថាខុសគ្នាគេកិត្តិយសនឹងគេឈ្មោះនឹងខុសគ្នាឆ្ងាយដូចមេឃនឹងដី I kept on practicing for almost 3 months long, just lifting the foot up and pushing it forward and dropping down 3 steps every day, sitting, walking, sitting, walking, sitting, walking, listening to their lecture and try to be interviewed with the expedient Sayadaw. But actually after 3 months long, I started understanding that attachment is not me. Okay. លោកថាលោកដើរចង្ក្រមរៀនវិធីដើរតាមបែបមហាស៊ីលើកហើយរុញហើយដាក់ចុះនឹងរយៈពេល3ខែ Look how នៅពេល3ខែនឹងហើយគឺអាត្មាភាពបានសាកសួរជាមួយនឹងគ្រូបដិបត្តិនឹងគាត់ណែនាំប៉ុន្តែ3ខែនឹងអាត្មាបានយល់តែបន្តិចគត់គឺថាការ attachment គឺការជាប់ជំពាក់ហ្នឹងគឺមិនមែនជាតួអាត្មាភាព Look, you can imagine how did it take to understand just anatta, this is not me. នេះនោះគេនេះគាត់ដើម្បីយល់ពាក្យអនត្តាមកពាក្យហ្នឹងប្រើពេលដល់3ខែ
I have to keep on practicing quietly, silently, just to interview as if they feel it's not the way the goal you reach, then they just let me go back and please keep on practicing. I have to do it for 3 months long. Then I started feeling concentration, everything the positive within myself after 3 months. អញ្ចឹងហើយបានជាអាត្មាដើរតាមមេគាឬការបង្រៀនរបស់សំណាក់មហាសីរយៈពេល3ខែគឺគ្រាន់តែដឹងថាខ្លួនឯងនឹងដើរតាមការបង្រៀននឹងរហូតដល់បង្កើនសមាធិមានសមាធិនៅក្នុងខ្លួននឹងកើតឡើងជាលំដាប់ I was so happy as soon as I noticed that the attachment is not me. When it falls down, falls back, this is really something for me is new that makes me feel better from my attachment. នៅពេលដែលអាត្មាយល់សភាវៈធម៌នេះថាជាអនត្តាធម៌នេះហើយទៅអាត្មាភាពមានអារម្មណ៍ហើយដឹងថារបស់អនត្តាហ្នឹងគឺកើតហើយរលត់ទៅវិញទៅអាត្មាភាពមានអារម្មណ៍ថាអាត្មាភាពលែងជាប់ជំពាក់នឹងមេត្តាបិតាមេត្តារបស់អាត្មាភាពទៅធ្វើឲ្យការជាប់ជំពាក់នឹងចុះខ្សោយអាត្មាភាពក៏មានអារម្មណ៍ល្អ So don't feel restless if you should follow in the instruction. If sometimes you are restless, please notice that restless to ask a question. It is restless. It is called, what kind of cetasika is it when you are restless? Uddacha. Then you have to just observe uddacha. That uddacha, what kind of khanda is included? Sankhara khanda. Then what is the technique to observe? Dhammanupassana. You have known the way. I didn't understand like this. Mahasi didn't explain me. Within 3 months you have to keep on practicing. I follow. It's too long, right? Yeah. This is the reason when I'm teaching back to my students, I don't want to take them too long. I try to explain, open up all the knowledge that I experience to make you understand. បើរៀនទៅតាមបែបមហាសីនឹងវាយូរខ្លាំងពេកចឹងហើយបានអាត្មាភាពដើម្បីឲ្យយល់ចំណុចទាំងអស់ហ្នឹងអាត្មាភាពព្យាយាមបើកបង្ហាញឲ្យញោមយល់ដូចមិញប្រសិនបើចិត្តយើងកំពុងតែរវើរវាយសួរថាពាក្យថារវើរវាយដែលជាតួចេតសិកហ្នឹងគឺជាធម៌អីគេគឺជាចេតសិកមិនដឹងតើចេតសិកនោះឯងជាខណ្ឌអីគេសង្ខារខណ្ឌហើយបើជាសង្ខារខណ្ឌចឹងតើយកបច្ចេកទេសមួយណាមកមើលវាធម្មយានុបស្សនាចឹងគឺជាវិធីសាស្ត្រដែលអាត្មាភាពបើកបង្ហាញដើម្បីឲ្យញោមយល់តាំងពីឥឡូវហើយ So do you need to go to anywhere else to understand this, or you have to just learn the Dhamma? ញោមថាដើម្បីឲ្យយល់អ្វីនឹងគ្រប់យ៉ាងថាវាអញ្ចឹងតើញោមត្រូវទៅទីទៅឬក៏ត្រូវរៀនធម៌ព្រះអង្គ This is right away that you have to do, because going different places, learning with the different teachers can bring you nowhere, because sometimes difficult that even the teacher himself is not really skillful and well trained in the technique. How can he teach you well, right? ប្រសិនបើញោមបានជួបគ្រូដែលមិនបានប្រវត្តិឬរៀនប្រយ័ត្នល្អនឹងទេសួរថាញោមអាចទទួលការណែនាំល្អពីលោកបានដែរឬទេ No. So I understood my dukkha is caused by my attachment. I didn't realize before, but after 3 months long I started realizing, oh, my dukkha is caused by my attachment. Now my attachment is gone, that dukkha is gone. Okay. ចឹងអាត្មាភាពថាសេចក្តីទុក្ខរបស់អាត្មាភាពកើតឡើងដោយសារតែការជាប់ជំពាក់របស់អាត្មាភាពនឹងបើសិនជាការជាប់ជំពាក់នឹងបាត់ទៅហើយអាត្មាភាពក៏លែងមានសេចក្តីទុក្ខដែរ So if you are restless even sometimes, maybe probably some young people active and you feel yourself smart, I need to understand, I need to ask the question, that makes you actually restless, right? Yeah. That restless is akusala cetasika uddacha. Yeah. That uddacha should be observed by Dhammanupassana, Stipatthana. Then you can see, you can achieve what? Vipassana magga. Sure. Right? Yeah. One vipassana magga. As soon as you see one anicca, then you achieve one vipassana jnana. Yeah. Okay. ចឹងមានន័យថាលោកបានមានដីកាថាយើងជាការយើងនៅក្មេងពេកយើងនៅមានកម្លាំងគ្រប់គ្រាន់ដល់ចឹងយើងចង់ដឹងអ្វីដែលលឿនហើយទៅតាមអាកម្លាំងចិត្តចង់ដឹងរបស់យើងហ្នឹងចឹងនៅពេលដែលយើងចង់ដឹងអាហ្នឹងដោយកម្លាំងចិត្ត
របស់យើងនឹងខ្លាំងពេកវាធ្វើឲ្យកើតឧទ្ធចៈការរវើរវាយសេចក្តីរវើរវាយហ្នឹងគឺជាសភាវធម៌ដែលយើងត្រូវបំបត្តិវាឬក៏ត្រូវធ្វើឲ្យវារលត់ទៅនឹងដោយការចម្រើនធម្មមានឧបស្សនាបើព្រមនោះទេយើងនៅតែរវើរវាយតរវើរវាយហើយរវើរវាយទៀតរវើរវាយហើយរវើរវាយទៀតអញ្ចឹងយើងត្រូវបញ្ឈប់វាដោយធម្មមានឧបស្សនា Do you observe when you are restless to ask a question or to somewhere else, to your home, to your work? Do you observe it is Uddhacca or just, oh, my mind is restless? Which way you do? Observe Uddhacca. You observe it? Yeah. So you have to know now the way. Even if you're going back, the mind's going back to home or going back to workshop or going back to different places. This is restless, of course, but it is what? Uddhacca. That Uddhacca should be observed, and then you can achieve Vipassana Magga, Vipassana Jnana. អញ្ចឹងសូម្បីតែយើងពងអង្គុយធរនៅក្រៅចិត្តយើងរត់ទៅដល់ផ្ទះចិត្តយើងរត់ទៅដល់កន្លែងធ្វើការរបស់យើងអីជាដើមហ្នឹងអាទាំងអស់ហ្នឹងគឺសិតតែឧទ្ធចៈហើយឧទ្ធចៈហ្នឹងគឺត្រូវធ្វើចម្រើនវិបស្សនាដោយធម្មមានឧបស្សនាអញ្ចឹងមានន័យថាកាលណាយើងឃើញសភាវៈហ្នឹងរលត់ទៅពេលហ្នឹងវិបស្សនាញាណហ្នឹងកើតឡើងគេហៅថាមួយវិបស្សនាញាណ So we have also a time, we spare the time for interview. It means to report what you experience, to ask what you feel, what you are doubt about. This is the time to ask. Because if you let you ask anytime you want, then you can practice. But you will just come very often to me and ask, how can you still do practice, right? Okay. ចឹងបើសិនជាយើងគិតតែសួរសំណួរគឺយើងអត់មានពេលដើម្បីបដិបត្តិទេដូច្នេះហើយអាត្មាភាពទុកពេលវេលាឲ្យញញោមសួរសំណួរគឺ1ម៉ោងល្ងាចម៉ោង5 This is the reason that patience kandi is one of the factors that supports to achieve nibbana. ដូច្នេះហើយខន្តីនឹងឯងគឺជានេះហើយគឺជាការអត់ធ្មត់គឺជាតួខន្តីដែលអាចនាំឲ្យយើងបានសម្រេចនៅព្រះនិព្វាន And kandi, patience, tolerance, forbearance leads us to peace of mind. Without kandi, it's not possible to lead us to peace of mind. កាលណាយើងមិនមានតួធម៌ខន្តីនេះទេគឺមិនអាចជាបច្ច័យដើម្បីនាំឲ្យយើងបានសម្រេចនៅសេចក្តីសុខពិតនោះទេ Do you agree with me? This is not my word, but the Buddha said kandi is the best factor, the best spiritual quality that can lead you to peace of mind. Peace of mind is nibbana. Okay. ចឹងហើយបានជានេះមិនមែនជាពាក្យរបស់អាត្មាភាពទេគឺជាពាក្យរបស់ព្រះមានប្រភេទដែលព្រះអង្គទ្រង់សម្ដែងថាខន្តីគឺជាបច្ច័យមួយគឺជាកត្តាមួយដែលនាំឲ្យយើងអាចឈានទៅរកព្រះនិព្វានបាន In daily life, sometimes you can have probably with your wife, your husband, your spouse problem. If you are so urgent to solve the problem, you will get in conflict, you will fight each other, then there will be peaceful in the family, right? ចឹងនៅក្នុងជីវិតគ្រួសាររបស់យើងជួបប្រសពជាមួយរឿងជាច្រើនរឿងកូនប្រពន្ធរឿងប្តីប្រពន្ធរឿងគ្រួសារហ្នឹងទាំងអស់អញ្ចឹងបើសិនជាយើងអត់មានខន្តីទេយើងនឹងវាយគ្នាទៅរហូត And don't lose your temper at that moment. Please smile and patient and observe and advise, suggest what they should do, what she should do, what he should do, what the children should do, and just patient. And finally, it will be solved patiently. Otherwise, you will be in a conflict every day that will make the family dukkha. ចឹងយើងត្រូវមានការអត់ធន់នឹងរហូតហើយកាលណាអត់ធន់រួចហើយយើងត្រូវមានសតិដើម្បីចម្រើនមើលឲ្យដឹងគ្រប់រាល់សកម្មភាពដែលយើងធ្វើក្នុងគ្រួសារប្រសិនបើយើងមិនធ្វើអញ្ចឹងទេគ្រួសារនោះឯងនឹងជួបតែសេចក្តីទុក្ខ You understand? Do you need to follow this way or not? Yeah, we have to follow this way. When I was in the West, I said whenever you have a problem between the husband and wife, take a cup of coffee and sit down together. Don't you love me? Ask each other. If you say yes, why do you angry with me? Why are you angry with me now? Why do you love me before? Then you will stop quarreling. Okay. លោកថាចឹងបានអាត្មានៅពេលដែលគេសួរសំណួរហ្នឹងនៅក្នុងប្រចាំលោកអាត្មាតែងតែនិយាយថាបើសិនបើមានរឿងហ្នឹងកើតឡើង
cùng khăn trong cà phê mình lại một cái mà cùi phật cùi phật xua thà ôn thà lạnh bong ót hơi gặp bong thà lạnh ôn ót chẳng bà sân để xua thà bà phải muốn thà lạnh ở lâu mới có ót thà lạnh chẳng còn là xua sân nuôi phần đăng tới cứ thưa ối cầm hăng nắng vía xạ sàn bà đây vì lấy khăn cả là này chẳng vì này thầy dựng lấy chuộc này. They love this when I'm in the West because if you have a problem, conflict between a husband and wife, take a cup of coffee, sit down together and have a dialogue. Okay. Which point you don't agree and discuss. Then you can overcome, right? Okay. Chẳng lúc tha đừng vậy từ đại mà nhé tha ta còn là lúc ra việc tha dialogue mình là sang tự nhiên kia tới hay sang tự nhiên cái xua tha ná lại bom một chỗ chất lại ná ôm một chỗ chất anh ấy cứ prap này máu và mình chỗ chất kích từng ở kia tới. Because in the West the problem is if you go another one will come, that is much more problems. Phô này không phục đây phải chăm ballo nó cứ mình này tha xem bây giờ chạy chơi mình lại mà là stray này một đấy đá tránh vào đây đá tránh miền bờ này tiếp trâu màu cha đang rất bành hà thèm cái năng lằng. Because one is already enough, we face a dukkha, right? Yeah. If another comes, another dukkha, that will never be ended, right? Yeah. Miền này tham miền mùi nó tục mùi hay xài hay, chẳng mà thèm mùi tiệt nó tốt mùi tiệt này tôi thèm tiệt tốt tiệt thèm tiệt tốt tiệt. This is the reason I often advise love each other at the beginning. If you hate each other, think back when you meet each other. How do you love? Thì hai cái chỉ biết là mà vậy thà bên trắng bong sả lạnh ôn thở ấy vì muốn màu. Such warm advice from the monk. They respectfully receive, accept, right? This is a great thing. So the Buddha said, patient leads, khandi leads us to nibbana. Được cho nên hai bạn prasma samputha cái này dương miền thoa khăn tây này hai cứ ai nóm dương từ đầu prasnapiên bản. Khandi brahmanta bodhiteka. The khandi is the best of the spiritual quality that can lead us to nibbana. Khăn sa thứ. Or when you are also feeling restless, sometimes when you're walking, sitting, if you're restless, what kind of chitasika it is? Uddhacca. What khanda? Sankhara khanda. And what technique to observe that? Sadhu. I know. I realize you will never be wrong if you go this way, right? You don't need to. You discover already the Dhamma there, right? You don't need to discover any person. If you follow the person, you can be probably wrong. But if you follow the Dhamma, you will never be wrong. Và sau này dương đã tam cố cho bạn năng bậc cố cứ bị khóc sả la ta và dương cho bạn năng thọ mẹ cứ bị ắt chơi khâu tề. When I teach Dhamma, I often say, learn all the entire course that I teach. When you are skillful in the technique and the practice, you can go everywhere. Don't come back to me anymore. Learn the Dhamma and put into practice. When you all understand clearly and skillful in the practice and the Dhamma, then you can go in different places, even if you don't come back to me. Okay. Lúc tha ở riêng thọ năng ở yul, cái nào riêng thọ năng yul hỏi phải bát tam thọ năng, xong vậy tụi mình bạch một vài lô có bàn đài, rồi lấy tới phải bát thọ năng nơi ná có bàn đài. Because the first you need to be well trained and you need to be skillful in the practice, in the technique, right? Yeah. Otherwise you can go different places, you can find different technique, you can be confused and there's nothing result. Okay. Lúc than viện năng admin là tập phò ấy tế và sân vào nhìn nhô mình vô thọ năng đào ca sang xa riêng số được trầm trâu luôn ai hai nhìn nhô rốt trâu kru này tích kru này than chơi tới kru than chơi tới vơi nhà là năng vơi một rồi. Similarly, when I teach English, my students also, I have to teach them how to pronounce correctly, how to pronounce A, B. If you know this, please go anywhere. If you don't know this, if you're not skillful in how to pronounce, if you go teacher, if they teach you wrong way, your pronunciation will be wrong. Then communication will be bad. Yeah. It's my friend only. Chẳng muốn my friend phí. Cả pronunciation ng achba. Hai person ba pronunciation ng man chba hai thì giấy sẽ đáp đây cái này bàn tê. Because when this tongue is wrong, it's difficult to correct because the tongue has no bone.
ok លោកថាបើសិនបើអណ្ដាតនឹងកន្លោះខុសហើយគឺមិនងាយកែទេបើអណ្ដាតនឹងខុសខូចណាព្រោះភាសាអីអណ្ដាតវាអត់មានឆ្អឹងអញ្ចឹងពុតវាអត់កើត Similarly, the Dharma is the same. I teach everything in detail, step by step, one after another, one after another. If they are skillful, then I said, you can go anywhere. Don't come back to me, even if you don't want. ចឹងហើយបានអាត្មាភាពតែងតែនិយាយថាអាត្មាភាពនឹងបរៀនធម៌នឹងឲ្យយល់គេណាយល់ពីយ៉ាងលម្អិតម្ដងតិចម្ដងតិចទៅញោមទៅណាក៏អាចយកធម៌នឹងបដិបត្តិតាមខ្លួនបានដែរ Now when you are walking, sitting, if you are paying attention, even paying attention to your mind's restless, you feel something, you can stand your painful sensation from your body or from your mind, everything. If you are not patient, you will be restless. បើសិនបើញោមអត់មានសតិគ្រប់គ្រាន់ឬក៏អត់មានការអត់ធ្មត់គ្រប់គ្រាន់នឹងទេចិត្តរបស់ញោមនឹងមានភាពរវើរវាយ Then you need to be balanced. You need to try to keep yourself balanced between the effort and concentration when you are restless. នៅពេលដែលញោមមានចិត្តរវើរវាយនឹងឯងតើញោមព្យាយាមដើម្បីធ្វើឲ្យវិរិយៈនិងសមាធិរបស់ញោមនឹងមានសភាពមានតុល្យភាពស្មើគ្នា To keep the balance between the effort and concentration, the chief cetasika is sati, mindfulness. ហើយដើម្បីឲ្យយើងអាចរក្សានៅតុល្យភាពនឹងបានរវាងវិរិយៈនិងសមាធិនឹងលុះណាតែញោមមានសតិ So the key point here, I said, what is the key point to keep the balance in meditation practice? The key point is sati, mindfulness. នេះគឺជាចំណុចសំខាន់គឺត្រង់សតិនេះឯង So when you make your effort too much, it makes you restless. And when your effort is too less, it makes you also restless. So don't be less, don't be high, but you have to just see as it is at the present moment. ចឹងហើយមានន័យថាញោមបើសិនបើញោមប្រឹងខ្លាំងពេកនឹងធ្វើឲ្យញោមនឹងរវើរវាយបើសិនអត់មានសមាធិក៏ធ្វើឲ្យញោមនឹងរវើរវាយដែរ Do you know Venerable Ananda? He was Sotapanna when the Buddha passed away. ព្រះអនន្តព្រះអនន្តគឺជាសតាបនបុគ្គលនៅពេលដែលព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធទ្រង់ចិត្តបរិនិព្វាន He wasn't Arahant yet when there is Sangayana, all the monks together reciting all the words of the Buddha together. For this ceremony, many Arahants said, Ananda is Sotapanna, we shouldn't include him in that Sangayana ceremony. So he must exclude it because he is a Sotapanna. Okay. នៅពេលដែលព្រះអនន្តនឹងលោកបានជាសោតាសូម្បីទៅដល់ពេលព្រះពុទ្ធទ្រង់បរិនិព្វានរួចហើយក៏ដោយតែដល់ពេលសង្គីនាលើកទី1ដែលក្រោយព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គទ្រង់បរិនិព្វានហ្នឹងសង្គីនានោះឯងត្រូវការតែព្រះអរហន្តដែលប្រកបដោយព្រះសម្បទាបតៈសុទ្ធសាធអញ្ចឹងដោយសារព្រះអនន្តលោកជាអ្នកទ្រទ្រង់នៅធម៌ប៉ុន្តែមិនអាចមិនមែនជាព្រះអរហន្តក៏គេមិនរាប់មិនអាចយកចូលក្នុងសមាជិករបស់សង្ឃក្នុងការធ្វើសង្គីយនាបានដែរ Sangayana ceremony drawn because it's closer and closer. He was very much afraid losing that ceremony. He practiced, keep on practice. Tomorrow I must be at a hand. Okay. ដោយសារគៀកពេលដើម្បីចូលរួមនឹងសង្គីយនាពេកដោយសារខ្លួនឯងនឹងមិនមែនជាព្រះអរហន្តក៏ប្រឹងបដិបត្តិថាស្អែកឡើងអញនឹងខ្លាចជាព្រះអរហន្តឲ្យបាន So he make too much effort to understand, to reach, to achieve nibbana. Too much effort. That too much effort makes him restless. ការដែលលោកប្រឹងប្រែងព្យាយាមខ្លាំងនឹងហើយមានវិរិយៈខ្លាំងដើម្បីខ្លាចជាព្រះអរហន្តនឹងធ្វើឲ្យព្រះអនន្តនឹងកើតឧទ្ធចៈច្រើន One day he is doing a walking meditation, touching. He tries to do not losing his sati on the touching point, but he did it very closely, very diligently. His efforts are too much over his thinking.
ព្រះអនន្តលោកដើរចង្ក្រមនៅពេលនោះឯងព្រះអនន្តលោកដើរចង្ក្រមដោយយកសតិទៅដាក់ត្រង់កន្លែងដែលលោកដើរចង្ក្រមគឺកន្លែងប៉ះហ្នឹងរហូតអស់រយៈពេល2 ខែ Until midnight, he's walking, paying attention to the touching point. His effort's too much over it. It makes him restless. មានន័យថាដើរនឹងប្រឹងដើរមែនទែនរហូតដល់លោកកើតចិត្តរវើរវាយរហូតដើរម្ដងដល់ពេលយប់កើតចិត្តរវើរវាយខ្លាំង See, we can learn the lessons. Sometimes we think we are practicing. Actually not. Our minds is restless, right? We are walking, for example, 1 hour. The mind's restless. I'm just walking for 1 hour. Why my mind is not silent, not quiet? It's running away because your effort's too much. Okay. ញោមចឹងហើយដូចយើងប្រឹងដើរពេកគិតតែប្រឹងដើរហ្នឹងយើងធ្វើឲ្យអវិរិយៈហ្នឹងវាកើតខ្លាំងពេករហូតដល់យើងអត់មានសមាធិវាធ្វើឲ្យចិត្តហ្នឹងវាកើតសេចក្តីរវើរវាយ At the same time that the sati is not there because the mind is restless unconsciously, right? Yeah. នៅពេលនោះឯងសតិក៏អត់កើតដែរព្រោះចិត្តហ្នឹងកំពុងតែរវើរវាយ So I made such a precious effort. I couldn't achieve the nibbana, the arahantship. I should try to settle down myself. He makes himself very slow down and try to lying down. When he lies down, he pay attention to the position of lying down. And just when his foot is losing from the ground and the head doesn't touch to the pillow, that he got arahant. Okay. ដោយសារលោកពិចារណាចម្រើនសតិប្បដ្ឋាននឹងគ្រប់អរិយាបថទាំងអស់អញ្ចឹងនៅពេលដែលចម្រើនសតិប្បដ្ឋាននឹងហើយដោយសារលោកយល់ថាការដែលលោកប្រឹងប្រែងខ្លាំងពេកនឹងធ្វើឲ្យរវើវាយលោករៀបដាក់ខ្លួនប្រាស់ខ្លួនដើម្បីសឹងហើយប្រកបដោយសតិជាប់ជានិច្ចការខ្លួនគាត់ដែលលើកជើងនឹងផុតពីដីក្បាលប្រកេះនឹងមិនទាន់ប៉ះនឹងខ្នើយផងក៏លោកសម្រេចជាព្រះអរហន្តបាត់ហើយ He was the only monk who became arahant free from the 4 positions of sitting, walking, lying down and standing. Okay. មានតែភិក្ខុមួយរូបនឹងគត់ក្នុងពុទ្ធសាសនាដែលត្រាស់ដឹងធម៌ដោយរួចផុតពីអរិយាបថទាំង4ព្រោះមិនអរិយាបថទាំង4មានដេកដើរឈរអង្គុយមែនទេលោកផុតទាំងអស់ដេកក៏មិនបានឈរក៏បានជើងផុតបាត់ហើយអាក្បាលនោះប្រកេះនោះអត់បានទៅដល់ខ្នើយទៀតហើយកលេសអស់ហ្មងនោះ See, you can learn here from this story that too much effort, even sometimes you're walking around, maybe I'm walking but my mind's not stable, not silent, quiet, it's running away different places. It means you lose your sati, right? Yeah. Sati is disappear. So when you call the sati again to go to rule yourself, then you can be better again. Okay. ចឹងញោមដែលអ្វីដែលញោមថាងញោមខំប្រឹងដើរ1ម៉ោងហើយចិត្តនៅតែរវើរវាយដដែលហ្នឹងមកពីសតិហ្នឹងវាអត់បាននៅជាមួយញាតិញោមអត់បានកើតនៅជាមួយញាតិញោមចឹងហើយបានធ្វើឲ្យចិត្តយើងរវើរវាយ So to call sati back you have to just catch each touch. Then if you are catching each touch the effort is right. This is called right effort. But if you lose each touch this is not right effort, wrong effort. Okay. មានលោកប្រើពាក្យថា just catch ទៀត just catch ហ្នឹងមានន័យថាគាត់តែតាមឲ្យទាន់មិនមែនមានន័យថាចាប់អាហ្នឹងឲ្យបានទេណាមានន័យថាតាមឲ្យទាន់គ្រប់ជំហានដែលញោមជាន់ហ្នឹងកាលណាញោមតាមទាន់គ្រប់ជំហានហ្នឹងសតិវាអត់បត្តនាទេហើយអាសេចក្តីព្យាយាមដែលហៅ right effort សម្មាវិយាមៈហ្នឹងក៏វាអត់បត្តនាដែរព្រោះសមាកាលណាយើងមានសតិគ្រប់គ្រាន់តាមតគ្រប់គ្នាសមាវិយាមៈដែលយើងប្រឹងដើរហ្នឹងគឺវាកើតឡើង So how to do to call back sati, how to do to catch the effort, how do you have to do to catch the effort, how do you have to do you have to call sati back, right? Yeah. Just catch exactly this touch. This is what I often advise, but sometimes I don't know you got it or not, because when you walk, sometimes when I'm walking, I know some of them are losing restless. Sometimes I wanted to say, but on the way walking, we have to just collect everyone stand here. It takes time. This is the reason I don't say. But now I'm saying, whenever you feel restless, please call sati back and observe that
the touch, exactly the touch, each touch, catch it, right? This is right effort. This right effort can keep you stop restless. ញញយល់ណាមានន័យថាលោកថានៅពេលដែលយើងដើរចង្ក្រមយើងមានចិត្តរវើរវាយយើងយកសតិហ្នឹងកំណត់ត្រង់កន្លែងដែលយើងជន់ប៉ះហ្នឹងអាទាញមកវិញហ្នឹងគណៈដែលចិត្តយើងទាញសតិមកវិញយើងហៅថាទាញចោះយើងសន្មត់ពាក្យថាទាញសតិមកវិញអាហ្នឹងគឺជាគេហៅ right effort មានន័យថាសេចក្តីព្យាយាមត្រូវព្យាយាមយ៉ាងម៉េចព្យាយាមឲ្យសតិនឹងវានៅនឹងអារម្មណ៍កម្មដ្ឋានរបស់វាប្រើតាមភាសាខ្មែរយើងកម្មភាសាធម៌ណាអារម្មណ៍កម្មដ្ឋានរបស់វាគឺត្រង់កន្លែងប៉ះនឹងបើមិនចឹងទេញញោមអត់អាចដោះស្រាយនឹងរឿងការរវើរវាយនឹងបានទេ When you say right effort, if you catch the touching point exactly, the concentration is there already, right? Then they both are kept in the balance. Then your restlessness disappeared. មានន័យថាប្រសិនបើញញោមយកសតិមកកំណត់ដឹងតាន់ត្រង់រាល់គ្រប់ជំហានដែលញញោមឈាននឹងហើយសួរថាវាមានសមាធិនៅក្នុងហ្នឹងឯងចឹងកាលណាមានសមាធិជាមួយនឹងសេចក្តីព្យាយាមដែលញញោមព្យាយាមតាមឲ្យតាន់គ្រប់ជំហានទាំងអស់ហ្នឹងវានៅនឹងជាមួយកាលណាវានៅនឹងមួយមានន័យថាវា balance គ្នាមានន័យវាស្មើគ្នាកាលណាអានឹងពីរនឹងស្មើគ្នាមកណាគឺតួឧទ្ធចៈហ្នឹងវារលត់ទៅស្មើនឹងវានេះទៅបាត់ហើយ So when you see that if you make the effort is weak, then you are uddhacca. You have that uddhacca. And if you have that effort is strong, then also you have that uddhacca. Don't keep the effort strong. Don't keep the efforts weak. You have to just keep to catch it exactly. Then your effort is right. When the effort is weak, it's not right. When effort is strong, it is not right. Not sama, right? Yeah. When you catch it exactly, that touching point, this is right. This is called sama. Now when you put together vayama, this is called sama vayama. Right effort. ចាំមានន័យថាបើសិនជាសេចក្តីព្យាយាមនឹងវាជ្រុលពេកក៏មិនមែនជាសមាវិជ្ជមៈដែរសេចក្តីព្យាយាមនឹងវាខ្សោយពេកក៏មិនមែនសមាវិជ្ជមៈដែរវាតើតែសេចក្តីព្យាយាមនឹងវាល្មមគ្រប់គ្រាន់សម្រាប់តែអារម្មណ៍របស់កម្មដ្ឋានរបស់វាអានឹងបានគេហៅវាថាសមាវិជ្ជមៈ You understand? So here you can learn that if your effort is weak, what happened? Uddhacca. If your effort is strong, what happened? So you shouldn't keep them strong and weak, but you should keep them right? Yeah. To keep in the right, you have to call the sati back and just catch exactly the touching point, right? Yeah. That is called sama vayama. ចឹងលោកបញ្យល់ដដែលណាញញោមណាយល់ដដែលមានន័យថាឲ្យយើងធ្វើម៉េចឲ្យថាវិរិយៈហ្នឹងកុំឲ្យវាខ្លាំងពេកកុំឲ្យវាខ្សោយពេកកាលណាវាខ្លាំងពេកវាខ្សោយពេកវាធ្វើឲ្យរវើរវាយអញ្ចឹងហើយអាការដែលយើងកំណត់យកសតិមកកំណត់ដឹងហ្នឹងស្គីជីដើម្បីយកសតិមកកំណត់ដឹងត្រង់ចំណុចអារម្មណ៍កម្មដ្ឋានរបស់វាហ្នឹងវាត្រូវមានសភាពដែលគេហៅថាសមាត្រឹមត្រូវមិនមែនជាភាពដែលពោះពេកឬក៏ខ្សោយពេកទេ Ananda is very good example because his effort is too strong, then he was restless. Actually, he couldn't catch exact point, right? This is the reason he was restless. He couldn't achieve that arhanship. Finally, he reduced all the mind, tension in the mind, and he tried to pay attention to everything in detail. Then he got arhanship. ដូច្នេះហើយព្រះអនន្តក៏បានសម្រេចជាព្រះអរហន្តនឹងដោយសភាពនៃការវិរិយៈដ៏ត្រឹមត្រូវវាជាសមាវិរិយៈដែលលោកខំប្រព្រឹត្តប្រតិបត្តិនឹងឯង And also here you can learn everything observing everything in detail is very helpful, right? You should do it even when you are alone, even in the bathroom, even in the toilet. Please do everything, slowly in detail. That helps your practice and that helps your concentration. That helps to achieve understanding, right? Yeah. ចឹងលោកថាសូម្បីតែយើងចូលបន្ទប់ទឹកក៏យើងត្រូវប្រើសេចក្តីព្យាយាមដែលមានលក្ខណៈដូចដែលលោកបានពោលរួចមកហើយខាងលើនឹងឯងបើមិនចឹងទេយើងមិនអាចរកផ្លូវទៅកាន់ព្រះនិព្វានបានទេសូម្បីអរិយាបថនៃការទទួលទានអាហារ
ចូលបន្ទប់ទឹកគ្រប់អេរីយ៉ាបត់ទាំងអស់ហ្នឹងយើងត្រូវប្រើ right effort ហ្នឹងគឺសេចក្តីព្យាយាមដល់ត្រឹមត្រូវហ្នឹង When effort is weak, what happened? When effort is strong, what happened? ឧទ្ទចៈ To keep the effort right, how can you do it? Call back sati and catch exactly the point you want to observe, right? Yeah. That is right effort called in Pali Sama Vayama. មានន័យថាការដែលយើងយកសតិមកដាក់ត្រង់អារម្មណ៍កម្មដ្ឋាននោះឯងមានន័យថាអាពាក្យថាយកសតិហ្នឹងមានន័យថាពាក្យថាយកហ្នឹងគឺជាសេចក្តីព្យាយាមព្យាយាមយកសតិមកដាក់ហ្នឹងគេហៅថាសេចក្តីព្យាយាមត្រូវយល់ទេ And also at the same time, when there is effort, concentration is there because they are together, right? This is concentration, samatha maganga in the Eightfold Noble Path. Samadhi maganga, three samadhi maganga is always there together. ចឹងហើយសួរថានៅពេលដែលវិរិយៈយើងធ្វើជាសមាវិរិយៈត្រឹមត្រូវហើយសួរថាសមាធិកើតជាមួយនឹងអត់ទេកើតព្រោះដោយសារបពុរបស់គាត់ទាំង3ហ្នឹងគឺសតិវិរិយៈសមាធិហ្នឹងគឺជាតួសមាធិមកង្កៈ And also where concentration, when concentration is weak, you fall asleep. នៅពេលដែលយើងមានសមាធិខ្សោយគឺយើងងុយដេក Falling asleep, what is the Chetasika? What Chetasika? Tinameda. Tinameda comes when samadhi is too weak, right? Yeah. When samadhi is also too strong, that Tinameda comes again. បើសិនបើសមាធិខ្លាំងពេកទៅក៏Tinameda ចូលដែរ Why is it? Because Tinameda is a quiet, stable, still calm. So samadhi is also quiet, stable, calm. When they are together, it's good sleep. មានន័យថាអាសមាធិនិងTinamedaហ្នឹងវាមានលក្ខណៈស្តៀងគ្នាត្រង់ថាអាពីរហ្នឹងជាប្រភេទចិត្តសឹកដែលមានលក្ខណៈស្ងប់ដូចគ្នាស្ងប់ក៏ជាប់ពាក្យប្រែទៀតតែជាប់ពាក្យប្រែយល់ខុសទៀតចឹងដល់ពីរហ្នឹងបូរបញ្ចូលគ្នាវាធ្វើឲ្យរត់តែមួយដេកថែមទៀតវាធ្វើទៅហ្មង So we should open the sleeping meditation retreat for 7 days. មានយើងអាចបើកកម្មដ្ឋានមួយដែលមានឈ្មោះថាកម្មដ្ឋានដេកជា7ថ្ងៃ So how look seriously how the Buddha's enlightenment is. How he can classify these very subtle cetasika, right? How sharp the Buddha's enlightenment is. I feel really great with the Buddha when I learned this. Yeah. មានន័យថាលោកមានអារម្មណ៍កតញ្ញូតាធម៌យ៉ាងខ្លាំងចំពោះព្រះដ៏មានវិភាកដែលព្រះអង្គអាចត្រាស់ដឹងឬថារកឃើញនៅសភាវៈដ៏សែនល្អិតនេះបានហើយដឹងពីបច្ចេកទេសដើម្បីដោះស្រាយជាមួយសភាវៈដែលល្អិតសុខុមនេះបាន This enlightenment is sharper and stronger and much more clever than the modern science, right? Yeah. Modern science cannot find the solution between these cetasikas. The Buddha explained very clearly. Yeah. លោកថាបច្ចេកទេសគេវិទ្យាសាស្ត្រស្វ័យទំនើបនឹងមិនអាចរកឃើញចំណុចនឹងបានទេតែព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គបានបញ្យល់យើងបានត្រាស់ដឹងធម៌នឹងយ៉ាងល្អិតហើយបញ្យល់យើងយ៉ាងជាក់ច្បាស់ពីវិធីដោះស្រាយបញ្ហាចំពោះបញ្ហាទាំងអស់នឹងអញ្ចឹងដូចជាការបញ្យល់អំពីការបាឡានគ្នារវាងវិរិយៈនិងសមាធិជាដើមនេះ Yes, that's how the Sammasambuddha's enlightenment is Sappanyuta Jnana is much more profound than the modern science. Modern science cannot classify this, but the Buddha can classify in very subtle moment of a cetasika, right? ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធអាចញែកដាច់រវាងការកើតឡើងរបស់គេហៅចិត្តចេតសិកដែលជាសភាវៈល្អិតសុខុមបំផុតកើតក្នុងចិត្តនឹងឯងអាចញែកដាច់តែអ្នកវិទ្យាសាស្ត្រសម័យទំនើបមិនអាចមានផ្លូវដោះស្រាយរកឃើញបានទេវារក200លានជាតិទៀតក៏រំឃើញដែរបើវានៅតែប្រើវិទ្យាសាស្ត្រ Look, by following such wonderful and really such wonderful Buddha, why don't we sit down just be in front of the Buddha and offering some flowers and candlelight, asking something from the Buddha? How crazy we are! លើថាយើងឈួតបណ្ណាទៅនៅពេលដែលយើង
តែប្រពុតជាកម្ពូលមនុស្សលើលោកដែលជាអ្នកវិទ្យាសាស្ត្រដ៏អស្ចារ្យដែលអាចរកនៅកលឹះតាមតាន់គ្រប់សភាវៈធម៌មានចេតសិកជាដើមនឹងដែលកើតឡើងល្អិតនឹងបានហើយយើងទៅសុំសេចក្តីសុខយើងទៅសុំអីគេអុជធូបមកព្រះអង្គអុជទៀនមកព្រះអង្គហើយទៅសែនសុំចង់បានស្អីពីព្រះអង្គដោយភាពងងឹតងងល់របស់យើងនឹងវាគួរដែលយើងធ្វើអញ្ចឹងដែរឬទេ You understand? Yeah. If the Buddha is alive, I think he will kick all of them. Why do you do like that? I don't teach this. គឺថាបើពុទ្ធព្រះអង្គមានបញ្ជននៅវិញប្រហែលជាព្រះអង្គដេញចេញហ្នឹងមកទៅមិនក៏អ្នកឯងអាត្មាខំបរៀនធម៌នឹងដល់ល្អដល់ត្រឹមត្រូវដល់អត់ខ្ចោះហេតុអីបានអ្នកឯងមកធ្វើទាំងវេឈួតឈួតដាក់អាត្មាដាក់តថាគតចឹងណា The Buddha will cry to see you because why are you doing something stupid? I don't teach you. ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គនឹងព្រោះតែថ្មីតែឌីពួកយើងថាតថាគតមិនបានរៀនរឿងបរៀនរឿងឈួតឈួតអញ្ចឹងទេហេតុអីពួកអ្នកទាំងអស់គ្នាមកធ្វើរឿងឈួតឈួតអញ្ចឹង This is the reason I need very well educated people, young and old doesn't matter. I need very well educated people to honor the Buddha's teaching, to respect the Buddha's teaching rightly, right? Yeah. នេះហើយគឺជាអ្វីដែលអាត្មាភាពថាត្រូវការតែសិស្សណាដែលបានសិក្សាមានចំណេះចេះដឹងច្រើនពោះងាយនិយាយទៅស្ដាប់បានដើម្បីជាការបូជាដល់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធដោយកិត្តិយសកិត្តិស័ព្ទរបស់ព្រះអង្គនឹងឲ្យស័ក្តិសមព្រោះថាប្រសិនបើមនុស្សអត់បានសិក្សារៀនសូត្រច្រើនទេនិយាយធម៌អញ្ចឹងស្ដាប់គ្នាអត់បានទេ See, when you see the weak, when your concentration is weak, what happened? No, concentration is weak. Tina Meda comes, right? When your concentration too strong, Tina Meda comes. So we have to keep between the effort and concentration. What do we have to do to keep them balanced? Call sati back, catch up each point that you want to observe, right? And that makes you the balance between the right effort and right concentration, samma vayama and samma samadhi. Then your way of practicing will make you enlightened, wise, wisdom. ទាំងហើយគឺលើកញញឹមឆ្លើយសំណួរនឹងលោកមិនអញ្ចឹងលោកថាប្រសិនបើអីគេសមាធិយើងវាខ្សោយពេកវាធ្វើឲ្យកើតអីគេថេនមិត្តធៈបើសមាធិនឹងខ្លាំងពេកក៏ធ្វើឲ្យកើតថេនមិត្តធៈងួយដេកដែរអញ្ចឹងខ្ញុំកំពុងងួយដេកហ្នឹងគឺមកពីសមាធិខ្លាំង Yeah. So here the sati is the key point to keep the balance between the effort and concentration. These two factors I'll explain you tomorrow. Yesterday បានអាត្មាភាពថាសតិហ្នឹងគឺជាចំណុចសំខាន់ដែលសម្រាប់ធ្វើឲ្យវិរិយៈហ្នឹងសមាធិហ្នឹងគឺបាឡានគ្នាកើត Okay, yesterday I left a bit of this paragraph research. When you practice this mindfulness meditation, even the catching the touching point of the foot and also catching touching point of the air, these are the same. These are all the same, right? So you have to keep the effort to catch exact point, even here on the breath, right? So when you do this, what kind of wave the brain produce? Alpha waves. That when the brain produce alpha wave, the feelings are calm. You started feeling calm when the alpha wave produces the brain produces alpha wave. You feel calm. Very nice at the moment to sit down for meditation, right? You don't move, you don't restless, you don't feel restless, anything. It is related to right effort, right? If you lose right effort, that alpha wave it doesn't produce. The brain doesn't produce alpha wave, then you don't experience the calmness, right? So right effort the sati is the most important, the key point that to keep the balance, right effort and right concentration, right? So when alpha wave, the brain produces alpha wave, that you feel calm and increase the creativity. At that moment, if you are business people, if you are student, if you are engineer, if you are doctor, the creativity rises in you when the brain produces alpha wave band, this meditation, right?
So this is the reason everyone, every background, every field needs this meditation, mindfulness meditation every day, at least half an hour, at least 1 hour, right? And also the creativity and enhance your ability to absorb new information, right? When you have that alpha waves, enough alpha waves produced by the brain, by this practice, then you have that ability to absorb new information. If you want to change from one business to another business, so you need to absorb in a new information, right? That meditation can help or not? So we need to just do, this is the reason. Dhammo hawe rakati dhamma charing. Those who practice Dhamma can take care of them, can protect them, right? So we need to just practice the Dhamma. Nhìn hôm lục gì về nhá nè, dùng bỏ máu có trời ta về tây đài, chẳng mình tới trong chập ở sau ba này mà những người đi mà ta hăng mòn hay chẳng còn là đăng tha luôn gì phí ca để dương luôn ở đầm lại từ lừa sạch tệ và sân bà dương ảnh miền sạch tệ năng tế dương mình á thưa ca nghe y vậy vậy chụp chị bàn tì tại chỉ phải sạch tệ năng chuối bà lan mình chuối thưa áo cái sắm miền sạch sắm mà to liệt phiệp rồi hiếng vì dạ nắng samadhi chẳng hai bàn chia nơi pe để dương nó chầm ra miền sạch tệ để thưa ở vì dạ nên samadhi nên ai smart này bán luôn vậy bài phải chia xả mánh khi tha vì thưa ở cả alpha wave nó cứ rồi lốtสัญญาได้บางแห่งในครั้งคู่กับอายุนั้นวิปลัตแต่ระบบได้สงบหมอเอาเยอะจังให้เรียงกายระบบเยอะนั้นมีอารมณ์ท้าสงบในពេលដែលយើងស្ងប់នឹងឲ្យសួរថាយើងធ្វើអីស្រួលទេស្រួលល្អអញ្ចឹងវានេះលោកប្រាពាក្យនេះនៅប្រាពាក្យថា Mindfulness-Based Vipassanā and Alpha Brain have Alpha Brain Wave Alpha Wave induce feeling of calm, increase creativity and enhance your ability to absorb new information ខ្ញុំប្រែតែកន្លែង enhance your ability លោកថាដល់អញ្ចឹងទៅវាមានវាធ្វើឲ្យយើងអាចមានសមត្ថភាពដើម្បីនឹងស្រូបយកនៅព័ត៌មានថ្មីទៀតអញ្ចឹងការបដិបត្តិmeditation ឬក៏ចម្រើនកម្មដ្ឋានឬវិបស្សនាអីហ្នឹងណាឬក៏ការបដិបត្តិនៅសតិប្បដ្ឋានហ្នឹងវាជាផ្លូវមួយដ៏ជាក់លាក់បំផុតដើម្បីធ្វើឲ្យសមត្ថភាពរបស់យើងរឹតតែតាំងនៅបានវែងក្នុងការរស់នៅក្នុងសភាពនៃសភាវៈធម៌រូបរាងកាយរបស់យើងស្ថិតនៅក្នុង alpha state មានន័យថាសភាវៈធម៌ដែលស្ងប់ត្រជាក់ហើយប៉ុណ្ណឹងMeditating and practicing mindfulness are some of the most obvious ways to prolong your ability to stay in the alpha state. The alpha state, of course, there are the other different ways to produce alpha wave, but they said here, meditating and practicing mindfulness, practicing mindfulness, some of the most obvious way, right? That you should be proud of yourself because they support the Buddha's teaching, not as religious way, but a scientific method, right? Yeah. This is something amazing in these days. But if you are just following Buddha's teaching as a religious way, I don't think you will reach anywhere. But this way can bring you even true nibbana finally, right? Yeah. So here that meditating, practicing mindfulness, some of the most obvious way to prolong. You know this word to prolong, take it longer to stay in alpha wave state. That means you can keep calm whenever you face a problem. You are calm and tranquil and you can take it easy. You can overcome such a problem and solving the problem. This is the way that meditation can help in your business daily life, right? Yeah. នេះហើយគឺជាអ្វីដែលសតិប្បដ្ឋានវិបស្សនានឹងអាចជួយញាតិញោមបានក្នុងជីវិតរស់នៅដោយប្រកបមុខរបរអីផ្សេងៗនៅក្នុងជីវិតរបស់យើងការចម្រើននៅសតិប្បដ្ឋានវិបស្សនានេះឯងត្រូវបានបញ្ជាក់គាំទ្រដោយអ្នកវិទ្យាសាស្ត្រដូច្នេះអាត្មាភាព
តែងតែនិយាយដដែលទៀតថាបើសិនបើញាតិញោមដើរតាមរបៀបកាន់សាសនាបែបជំនឿឬក៏បែបលទ្ធិពុទ្ធៈអីទេអាត្មាមិនដឹងថាញាតិញោមបានផលយ៉ាងម៉េចទេតែបើកាន់ព្រះពុទ្ធសាសនាដោយការប្រព្រឹត្តបដិបត្តិសតិប្បដ្ឋានវិបស្សនានេះអាត្មាជឿថាញាតិញោមនឹងអាចបាននៅគេហៅថាធ្វើឲ្យសមត្ថភាពអាចរស់នៅក្នុងalpha wave state ហ្នឹងសភាវៈដែលវាត្រជាក់សុខដុមរមនានឹងបានរយៈពេលយូរហើយងាយនឹងឲ្យញាតិញោមនឹងអាចសម្រេចនៅព្រះនិព្វានបានលឿនថែមទៅទៀតនេះជាពាក្យដែលគ្រប់គ្រងចេញពីពាក្យរបស់អ្នកវិទ្យាសាស្ត្រសម័យថ្មីដែលមកគ្រប់គ្រងពាក្យពុទ្ធដែលនិយាយខាងលើ You understand? So honestly, there are some other ways to produce alpha wave from the brain, but it is not permanent. It can change very quickly, but the alpha wave produced by meditation could be longer than that, right? Could be longer. So whenever you face the problem, you are calm and tranquil, easy. Take it easy to overcome these all problems, and you can solve the problem easily with that meditation. Produce alpha wave. Okay. លោកថាមានរូបមន្តផ្សេងទៀតដើម្បីឲ្យកើត alpha wave ហ្នឹងក្នុងខួរក្បាលរបស់យើងមិនមែនមានតែចម្រើនសតិប្បដ្ឋានវិបស្សនាទេតែវិធីទាំងអស់ហ្នឹងអត់អាចតាំងនៅមាំបានអញ្ចឹងមានតែវិធីមួយនឹងគត់ដែលអាចធ្វើឲ្យតាំងនៅមាំបានគឺការចម្រើនសតិប្បដ្ឋានវិបស្សនានឹងឯង See here as the sati is the most important, the key point, right? If lack of sati, we are not balancing in between the effort and concentration. When we are not balancing in the effort and concentration, we'll be restless, we will fall asleep. That happens, there is like a cycling. We will be very difficult to meditate, right? Yeah. When the sati comes over the balancing between the right effort and right concentration, the brain produces alpha wave, we becomes calm. Whenever you sit down or walk, if you feel calm, you can notice your brain produces alpha wave, right? Yeah. You experience, you discover the alpha wave through the practice, through the calmness in yourself by practicing this mindfulness meditation. ចឹងហើយការដែលយើងចម្រើននៅសតិប្បដ្ឋានវិបស្សនាហ្នឹងនឹងធ្វើឲ្យ alpha wave នេះគឺតាំងនៅត្រជាក់ឬក៏ស្ងប់ស្ងាត់បានយូរនឹងហើយគឺជាវិធីដែលយើងធ្វើឲ្យរាងកាយរបស់យើងនឹងស្ងប់ត្រជាក់បាន To keep the balance, we have to catch the point that we want to observe. Now we are focusing on the breath, touching point of the breath. Let's do together 4. ចឹងយើងធ្វើការចម្រើនដោយការយកសតិទៅកំណត់ដឹងត្រង់ដង្ហើមចេញចូលហ្នឹងគឺ5មីនិតដើម្បីធ្វើឲ្យគេហៅថាវិរិយៈហើយនឹងសមាធិនេះមានសភាពស្មើគ្នា
May all of you be protected by the Buddha, by the Dharma, by the Sangha, be happy and healthy. สาธุสาธุสาธุសូមឲ្យគុណព្រះពុទ្ធធម៌ព្រះសង្ឃថែរក្សាញាតិញោមវរតាខេណៃយោសាយោសាបមមហាបហេគុណេហេនេកេមតិបតាអនអតាំបដាបាវិសង្ខា